Mbola tsara rivarivantsika jiaby akory aly aby. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ialatsiny tarataratsika niany fotony tambagna koa maro. Mandeha fotoagna zao amin'ny faritry misy zay ty amin'ny commune ato. Tournoi vétéran basket, sport maromaro, pétanque, foot, fotony fa commence mafanafana andra. Donc mbola nagnano zegny maraindraigny izy vao libre baka tagny. Bon, à Madagascar atsika. Alohan'ny za ikoragna ambareo be fotony lohan'olo jiaby zao, cerveaun'olo jiaby, sofin'olo jiaby, mason'olo jiaby, réseaun'olo jiaby zao ambareo be. Za magnontany misy festival moa sa misy nino? Ya. Za tsy mahay, za magnontany misy festival moa sa misy nino? Ndeha hanomboako izy tsy haiko parce que mampalahelo za reto pinôny piso lelaka reto. Ro magnano mahay ambareo be nefa ny raha nivolagny président Rangono ndraiky niany ny en banque centrale amin'ny salle de conférence, banque centrale nene fagnanaovana conférence de gouvernement. Anareo tsisy banque centrale magnano zay ndray nareo Tananarivo banque centrale nareo tsy mandray, tsy mangala olo magnano conférence. Ke za eto mitodiky ireo magnano mahay mitondra ambareo be io ndraiky ireo magnano mahay ambareo be. Anareo ma tsy nagnano briefing sa tsy anareo dikany hoe briefing zegny alohan'ny président navy ndraiky alohan'ny président hivola. Anareo sanandra karaha mandeha minona Antananarivo agny. Anareo sanandra karaha mandeha amin'ny TVM, tsy haiko RNM, tsy haiko Viva, tsy haiko Vavi, tsy haiko. Misy raha atao hoe briefing. Sa tsy anareo dikan'le hoe briefing. Zay ty boka zay nampianarigny zay tam'izay nianatra nagnano asa fanaovana gazety. Io ndray no agnaty tragnonao ndraiky vadinao ndraiky zanakanao ndraiky zafinao toujours misy briefing. Kofa misy raha tapahana, kofa misy raha atao. Fifanakaloza-kevitry, fifandamina. Fa nareo volagna nareo mahay ambareo be. Ora nareo amin'io vahiny areraka nareo fitondragnany ambareo be ao. Tsy préfet, tsy député, tsy maire, tsy commissaire, tsy président tribunal nandeha nipody nagnano lelon-jaza, tsy commandant de brigade na commandant compagnie ni Zandre la Bebelle Sanger compagnie tegna le ni IE. Hein? Procureur vahiny ro jiaby zegny o. Anareo ma tsisy briefing alohan'ny président hivolagna. Ampianara izy ambareo be fa io tsy heny. Izy io ndray mandeha ho aligny matsagna marandraigny ambareo be io tsy heny. Fa izy ambelanareo mikapokapoko karaha kapoaka moraba latsaka. Ndre moraba zegny tsy heny. Akory mataony tsy kapokapoko. Ndre nareo mitondra zay ambareo be ao fa nareo bado. Tsy haiko azova aminareo nianatra mba mbarasabaka. Zay heny hitondra teo zay nianatra. Zay heny tantagna teo tsy karaha io nataony tantagna teo. Ndre tambareo be, ndre tam faritany. Ndo magnontany, mbo maro ny velogno. Za masaky nikonitratra zalahy. Tsy karaha io nataony tondra teo.
Punaise. La olo ty sakizy volagna chiffre disoviny agnaran-tanàna tsy hainy manoniny marigny ane volagna zany laha tamin'ny publication raiky tandraraiky zay président anao koa fandeha amin'ny province anao mangala olo me volagna amile place andehananao fa anao mikapokapoky président manohiny agnaran-tanàna disoviny kilomètre ny tanàna disoviny aza la mora ety mizaha kilomètre ny tanàna raiky e nosy be io président tsy mihoatra 500 kilomètre carré aia mana hitanao lalana 60 mètre 60 kilomètre io mbambarazy e baka ia mandeha ia anao nagnaboaka 60 kilomètre zegny volagnanao ny moaly tafasiny président ina nambaranao moaly ary baka faseny mandeha la pointy mandeha andilagna 60 kilomètre latsaka ino izy oh za nagnantoro ambario be io amin'ny tomobily miala rond point château d'eau io président départ anaka faseny jutsa amin'ny Ambatosavavy zany anonga nandeha faseny igny mahazo aya croisement madiro jiaby sy miforongony igny mipoaka andilagna nandalo ajamanjary mipody château d'eau tsy ampy 60 kilomètre anareo madraba tsy ampy 60 kilomètre ro mahita 60 kilomètre baka faseny mandeha la pointe baka la pointe mandeha jamanjary n'importe quoi zegny anareo mivolagna mahay ambario be ndenao baka faseny mandeana amin'ny tendrom-poro baka amin'ny tendrom-poro ambany ary mandeana avy jamanjary mbola tsy mahazo 60 kilomètre avo ary ndeha gn'inauguration lalana nde kilomètre lalana tsy hainareo kelanareo ndeha ino inauguration lalana dabruti raha koa tsy hainareo kasakapokapoegna magnontaniera zay tompy tanàna fa tsy ro vahiny ro tsisy raha hainreo raha napetraka anareo io baka ro komandinareo andafy tany andravagna tany agnaboty agnambany agnabado zanakanay ao io fa zanakanay ndraiky tsy voabadonareo aloha zany hoy volagna zay misy volagna n'olo araiky zay oa publication n'olo araiky zay valiako anao piafa sofinao bokoa zavatsara be za adosiko satroko naka ahaizanao za hoe azovy za valiako publication nao za koa tamin'ny placenao anao tokony zaharaha na sahigna zay he na nivolagnana zay he agnabonabon'ny fandroaka fôtony za magnabaranao le mpagnano publication to za mitarimy fandroaka izy io amivaravaragna anakayo agnarany tango izy koa izy mitsangagna vitinany efatra ambarako anao alavagna anaka 1m72 avy amin'ny vanigna anaka izy mitsanga io tragnonaka io ndray mibiagna jamais izy miditra an-tragno parce que izy ny be koko fandroaka ke anao koa ivolagna zay e ndo mitsakarakaragna ngabongabon'ny fandroaka mbola tsy nikampo zay zegny aboko tsy amody vavane parce que anao foagna anao tsisy jery miaraka amindreo koa zay he nitondra teo ambarako anao olo io za tsy anongny agnaranao fa za koa nanongny agnarananao anao mety anonga tension mety l'hôpital anao mamagna tsonao rebaka tondriavanao fa anivoniany zoko be fa za mampibiagna sofinao boko masonao mizava za mareo zay nitondra teo tamin'ny lamiery io zay nitondra tao tamin'ny faritany tao tsy karaha io nataony nitondra zay tsy nagnamia zana bahoaka atsemby wala zay tsy nagnamia zana pody atsemby
nameny amin'ny haky ny vahoaka, nandesinay tamin'ny rary ny vahoaka fa tsy nandesinay tamin'ny vandy, wala tsy nampianarinay vandy, wala tsy nibotobotoenay, wala tsy nandevozinay. Masake mitsanga mivolagna eto vahoaka tam'izegny nahahita fa nijaly rano tambareo be, nijaly motro tambareo be. Tsao tambio 10 taogno naveny fitondragna ty, nijaly motro ambareo be, nijaly rano ambareo be, nijaly finanagna ambareo be, nijaly asa ambareo be. Ndray loziny magnano fily ataoko raha farany hely, ndray loziny magnano fily tsy voatsangagnandreo tagnatin'ny tsao tambio 10 taogno. Nianano nareo mody ty zay efa teo fakajo ao fitondragna koa tsy manjary zay tsy mandeha ao. Tsao tsy hainao zay mila fitondragna manjary. Madagasikara tsara ny jalijaly nyty fitondragna ty, tsao tsy hainao. Donc amaragnako volagna nambaranao le olo. Anareo ny amboa votre président, anareo ny volagna, anareo vovo. Tsisy raha mivovo agnabony tany koa tsy fandroaka. Tanao tango io koa ny vovo. Dikan'izay misy raha tsy normaly antany ao. Za miboaka izy manginy. Za mizaha ino raha mandalo. Fa anareo nataony Rajoelina vovo 2 fois. Dikan'izay anareo fandroaka anazy, andevonazy. Mamalia za anao koa tia maly. Donc amaragnako aminao zama am'le olo nagna publication io ambara izy ny fandroaka parce que izy nataony anareo nataony Rajoelina vovo. Dikan'izay anareo andevonany angirena tapondoha. Zay hety teo tsy nandafy tandrazana. Zay hety teo maro olona anoriny tragno amoron'ino tsara ny ravagninay. Fa reo nampanovinay, nampianarinay, ny sensibilisenay. Hoe ty ny tokony atao, reo tsara nanohitra, reo mitandrigny, reo magnaraka. Fa nareo information nareo zéro, sensibilisation nareo zéro, plan urbanisme nareo zéro. Anareo boka mivolagna fa Madagasikara mandroso. Du nord au sud, information, sensibilisation, éducation, culture, diable zéro. Incroyable. Donc, j'en place no ahonga trakanao. Karaha tonao magnano kiloty io, mamody masony tainao, karaha io koa tonao mamody vavanao. Nefa io, mandini anao mamaly za. Anao koa pare za décidé. Ino raha misy? Atsika koa nahita arrivé nga Rajoelina. Za nefa nagnambaranareo tito. Za mahay Rajoelina. Za mahay Rajoelina karaha posnaka zany entre 15 ans teo. Faiblesse nazy ambarako anareo. Io tsy madigny mahita masony folo. Io koa olo fahitany ndray olo zato izy fa foire kapokapo kapoka ny mora balatsaka za fa izy nomoaly. Déjà za magnare miremercier nareo vahoakany ambareo be. Reo nomoaly koa tsy nahary tafaseny. Hitanareo reo olo nagnano kakawitry fa io maka spécialité andreo mampitsinjaka master igny. Igny baka raha andevoziny Rajoelina reo ndraiky barbarian'ndry labanany ndraiky aliabody reo. Amiagna vola nareo fa ndao deredérary master nareo zavany président mijery master nareo. Master mialy fa mahampy izy. Anareo tsisy jery andeha hagnano kawitry ary. Ndray vadinareo koa raha akory atao fa mangigny. Vadinareo magnano kakawitry amin'ny lalana igny. Vadinareo raha fa mangigny akory atao. Reo igny
misy association ao datsy anongy agnaranareo ity association ty ao natsangana andry labanany ndraiky ry alio botsy ny korongony karakory fandehany association io ambarako anao association io natsangana andro tsy fendro vola fa le olo adhésion agnatiny ao magnefa vola tandrignesa normal logique anao koa midika agnatiny association misy le adhésion ifenao na par an na tous les 6 mois na tous les mois fa nindro tsy zegny hoana za hinanako anao zegny agnarany association ro ny raha misy karaha olo magnano siko igny ro agnatiny na par mois na par semaine na par an ro magnefa vola par exemple ataoko compte farany ambany iska olo agnatiny association natsangandre libanany ty ali ndraiky banany tsy lany mpanireto magnefa ro amin'ny association io aparan'le adhésion idirandreo misy vola koa ifendreo par semaine ou par mois ou par an ou par 6 mois avory ao vola io anao bokoa misy carnet amy carnet igny isaka anao mandatsika latsakembo aloha ataoko amy volagna mahazatra isaka anao mandatsika latsakembo soratigny amy carnet io ao fin d'année zahavagna amy carnet-nao otriny vola nalatsika anao totaly par exemple ao za zegny ohatrandraha anao zegny tagnatin'ny taogno araiky 12 mois igny asa nandatsika atao anao natatra 1 million amiagnanao 1 million tandriasa anareo masaky afamatry eto anareo tompony association io masaky afamatry eto anao labanany aliabody nanangananareo association io parce que nino fa tsy azondreo boka le association tanàna nanangana le araiky ato koa ro de i vola midika eo igny normal ane papa antragno ry zanaka antragno anareo mpinandreo ro mazava isan'andro anareo mpinandreo zariko isan'andro fotony vola bazary amiagnareo igny versendreo agnatiny association io ao tsy ampy boka volany bazary papa igny kaza mahe vony donation parce que abadoegna fitondragna ty tsy haiko na irajoelany magnabado atsika vahoaka zegny voabadony tsy haiko na reto pinony piso lelaka bado plus izy reto no magnabady vahoaka fa za ndraiky matoky reto piso lelaka par district par région en province reto no manambaka no manabado anareo vahoaka posindre anareo tsy jery karaha ro ankadalendreo miparta telo anareo mandeha mandatsika arivo ankadalendreo amin'ny atsemby anareo pigaindreo toaka aomby alatra amizay mpinandro anareo za fa nagnambaranareo ni io raha zarizarendreo aminareo io raha mezandreo anareo io hity mabadiry ao baka anareo malemy mamody fafa foagnareto na iny mpitondra toe jiaby tsy magnano toetry karaha atsika tokony mandiniky tokony magnapetraka fagnontaniagna hoe baka ie moa rano bibika tsy mety ritry ty le pesosy volanko zegny za misy olo agnontaniako tadiavoko hira io zegny mahe izy alifasa aminaka koa ny azafady misy hira zay agnarany gasikara tsy magnafitry vary andafy arô za ma
tsy haiko boka zao vomira zay fa zo hira ndray za mbola hely tamy disque zay boaka naboaka ny disco mady za mba agnisan'ny hirahira zay gasikara tsy magnafitry vary andafy arô zama fa tsisy mpitondra mba managna hoe initiative mba andeha gn'ampitatsaha itsabo vary tampoko nandeha nagnafatra tsy haiko zao conseiller nandeha nagnambara hira joel vary bridge aia Madagasikara io ndeha itsaboanao raha hybride mbambara za edy le conseiller nagnambara izy io ne raha ambarany anao président degny koa zay malahelo anao degny koa zay ravoravo doiky mahazo anao parce que anao tsy totohitry ro ministre gouvernement député no aby ro sénateur ry maire sy miforongono ro mivolagna ro TGV ro io tsy TGV fandeha amoano anao nambarako anao matetikiteto zegny anao topendro gazoaly amy lalagna ataondreo la Grèce tanomboanao asendreo katakata odry katakata tsy lany panindreo io lalagna amboanao anao sy lafaka ro boko mitokisy anao timba foagny eo ro be tsisy jery mampalahelo président ke za gaga taia nahitanareo ambario be misy lalagna ke matratra 60 kilomètres président amy magnaraka prochain conseil des ministres ou bien conseil de gouvernement anao miala baka amin'ny ambario be io fa enao tany andeha agnanaovanao izy magnanaova raha roe anao koa andeha ataonao faritry nitsaka olo mavita magnano interprétation volagna le faritry tsy haiko na fianaratsoa na sambava na tsy haiko anao ndipody tamatavy mangala olo mpandika teninao parce que fitemparitry mampalahelo tsy hainao président ataova volagna mahaizanao izy fa henay côté volagna anao fa anao andeha hagnano volagna anay président mandrondrogna na raha volagninao président manjary tokizan'olo anao ampasipohy fa tsy ampasipohy amin'ny ambario be ao tsisy ampasipohy zay pohy ASY à la fin koa tsy hainao manongon'izy ampasipohy asiava accent circonflexe le accent misatroko le o amizay anao mahay manongony fa ampasipohy ampasindava fa tsy ampasindava andokobe fa tsy andokobe normal aloha atao sy teny pelaka na SB mialatsiny aminao zandry rajoel normal anao andeha ataony rajo azovy zandry sy teny pelaka na SB le SB boka sarim-bavy raha koa tsy hainao président magnontania tsara be sorata ampasipohy amin'ny ainy tsisy ampasipohy za magnambaranao afa koa mbara ro olo misolelaka aminonanao io ro tsy mahay ambario be amin'ny ainy tsisy ampasipohy ke raha mba entognony madiro indraiky raha mba nentognony madiro normal baka voasarina ino makirana fivolagnandreo izy madiro makirana tsy haiko indraiky raha mba hentognony fa miala zay agnarantanàna chiffre kilométrage jiaby disoviny président ambarako anao président anao tokony nandiniky le volagna anao misy volagna nataonao niany tamy conseilnao tamy banque centrale tao manomboky niany atsika ambario be atsika koa fa misy conférence mila atao atsika atsika mangataka autorisation amben'ny tanàna ndraiky préfet hoe zay ivory amy banque centrale fôtiny banque centrale nanjary salle de conférence non franchement
mahay raza la reto pisolelaka pinono reto ke zegny baka io baka raha mba nihenina noho nyle madiro karaha hoe voasary makirana vo madilo merci aminao ranabavy vo madilo mamy makirana fa mamika mbola makirana ke conseil ambarako anao président ro olo jiaby minonono io mitsetra anao io ro tsisy tropitany olobendreo dadilaindreo na babandreo na mamandreo na dadindreo na avy keo on nagnara-badiagna on avy niasa mbola société feny taminay to ino société tsy nisy taminay to nivonena ro taminay to nisy batelage ndray lakoako io namboarigny taminay to igny lalagna marodoka tary misy zalahy zay personnam vandam tsy vandam cinéma edy président e fa surnom anazy vandam taminay to nisy péchiry nalaza eran'izao tontolo zao taminay teo nisy akoalma taminay teo nisy ino araiky igny SNBCE Sirama sisa tsy voatanisa ko l'usine zegny tsy nirina tambario be teo fa noho ny etraketraka anareo tsy fahaizanareo mitondra l'usine jiaby nivonenareo zegny hoe problème nareo fitondragna reto ry ministre gouverneur tsy haiko azovy reto anareo rekeo za ny manangana tsy hainareo fa ny mandrobaka ndraiky hainareo ny magnajary tsy hainareo fa ny mandafo ny hainareo niany anao président andivolagna aminay oh parc gauche oh parc droite président rajoela raha raiky ambarako anao boka nandeha tsy haiko nandeha ta États-Unis anao nandeha ta Dubai anao nandeha tsy haiko ta Maurice anao nivolagna nomoaly tafaseny hoe ho ataonao tsy mena mitaha ho anao karaha la réunion nefa za mitondra ho français normal o tsara o tsisy conseil général mangalatra vola o tsisy député mandafy tanàna za tsy volagna Maurice ndraiky Seychelles nihitany masoko place aroe zay même Comore nihitany masoko place ny Comore io za nahita karakory départ andreo nagnamboatra Comore tsy hoe nagnamboatra fa nagnano rénovation fa tsy magnano karaha anao magnano ino miaboko zanaka tsy zanakanao magnano copie tsy zanakanao za nipetraka ta Comore coulée de lave oui moi za tary mbarako anao président coulée de lave io ro nanomboky nagnamboatra nakatsara ny taloha zay donc ahaizanao izy ro tsy niaboko hoe zay nagnano izy ro nakatsara nataondria lisoali nataondria Ahmed Abdallah etc ny fandimby nitohiziny président Comore raiky ty navy Comore tsara za tsara nareo Comore nandeha nagnano inauguration raha namboarindreo tary vita tsara fa anareo magnano copie tsy zanakanareo za gnambaranao tantara mibaka ahaizanao fa ro olo misolelaka anao magnano mahay mitondra mbario be namanao reo président ro tsy mahay mbario be mandilitra za koa manohy ny hoe société nagnamboatra lalagna faseny io anao mbola nifagnahy président telopolo taogno managnambiny taty afara lalagna io commence nirobaka zany société zany nagnamboatra lalagna faseny io la pointe faseny io tsy nagnanaovagna inauguration tsy nagnanaovagna fitokana za koa tsy diso vers 70 73 tagny
taprès colonisation vita tsara fa noho ny fitondragnany fandimby problemenareo ny ry mpitondra isany anareo tsy mahay atao hoe continuité de l'état baribary miboaka io raha nataony maire ny Diego io tsy tafiboaka ny PDS ny Diego ary tsy voatohiny izy boka o akory bazary kely tsy niantso parce que tsy hainy ary tsy vitany tsy hainy le PDS tina Edmond le mpamatsy vola niaraka tamin'izao la Jean-Luc jamais andeha hagname vola anareo parce que hainanareo fa requin andihina vola zegny raha eny fitondragna tiny ro koa fa naregny odeur ny vola io karaha ataony requin maregny odeur ny sang agnaty ranomasy karo jiaby partout président tsy haiko anao nafa nisy fagnahy na tsy nisy jery miaraka amireto olo misolelaka anao aby reto izy koa tamy 78 novembre 78 nisy remorqueur zay taminay teo agnarany requin tsof toandra izy midro ambavany ankifiny ambarivato ankifiny io chaland iny vadiky hainao dikany chaland président tsotsy hainao dikany chaland araiky taritigna afara igny remorqueur aloha chaland igny nivadiky chargé loatra izy nivadiky igny niodigny izy niodigny igny câble igny normal iodigny igny namadiky le requin ampianariko anao koa boka tantareko aminao boka tsotsy hainao naviany le requin double parce que surcharge ary io mahery rano io ko courant rano ny ambavany ankify io ndre sambo matanjaka karokory mandalova io tsofotro fa babababa ino raha nisy président karaha ataonareo fitondragnanareo zao raha nisy teo requin double ino raha navy amanjato ny olonaty requin amizay rokaroka teo parce que misy raha hoany ça sent le mauvais 78 novembre 1900 raha zegny magnontany olo may tantarany raha zegny karaha zegny ataonareo anareo le continuité de l'état tsy hainareo fitondragna ty raha zegny ke niany aza vandesagna zay tompo tanàna anareo tsy nagnamboatra io raha ataonareo io agnaran'io tsy nagnamboatra aza vandesagna olo zala continuité de l'état raha ataonareo io c'est-à-dire entretien aboka io tsy volan'ny fanjakana fa io volan'ny pic projet fa nisy ary fa voasigné débloqué anareo zao babany nefan'olo magnatanteraka manohy andisandohanareo fa azay magnano magnanino anareo mbario be mandafy tany ampodiko amile volagna le zala ao ambadiky tao io baka amy tsy fisiany jerinareo anareo zao ndraiky naregny rajoela nandeha nitosy mandraka miadana rova nandeha nataony karaha io nidiadiaviny karaha io ndopaka izy mandehandeha rova ria tany izy niny tsy asakeny rajoela ziska niany mitokagna inauguration ny raha namboariny any rova ao io parce que ry maro lambo tsy mila io parce que tanindrazanandreo io doanindreo io fa atsika io tsisy jery foagna doanindrazana atsika andeha diadiaviny andeha lafo andeha takalo anareo boko andeha volagna aminaka hoe andeha joro botsy marandraigny angataka ny tsara angataka ny mevo ndre razagna anareo diadiavin'olo amanian'olo angirian'olo ke anareo andeha angataka amy razagna io n'importe quoi no sy mitsy io doany tsotsy hainareo sakaty io sady doany izy io no
togny double aminazy io nosy ranjary togny nosy jiaby hitanareo magnodidy io togny aby ardoany anareo bako mivola fa hoe manjary raha toany anareo mivola ro olobe talohany taondra tao tsisy jery ro tsy nandafy tsy nanakalo azovy dans le monde entier tsy may lazany agnala lava zegny tany nianarany ngay dadabe tsy ragnana azovy tsy nay lazany nosy lava zegny azovy tsy may lazany nosy ara zegny nosy ara io mystère rara mampialamboitry ro milangalazo même io nosy lava io misy raha mampialamboitry ro karaha ataony toliara bazy io misy amin'ny nosy lava io misy amin'ny nosy ara io même io sakate io misy raha io zay mampialamboitry ro aminany io même nosy mitsiory misy raha io zay mampialamboitry ro aminazy io ko mbola côté tany be ndrefa jiaby manomboko nambarako anareo teto no moaly igny manomboko antomby be jusque no avy babomby andrefa io manakarena fa tsika badoindro ankatalendro amin'ny atsimby akandalendro amin'ny dolily ndraiky famonty ndraiky savon merci président anao edy ma président natsapa zay dadilainareo natsapanareo ry aliabody zay tsy topy tany ry labanany zay tsy topy tany ry préfet tsy topy tany président tribunal i gouverneur tsy topy tany tsisy topy tany ro jiaby io normal ro mandafy tanàna velo tegna boka tondro aminay io fa tsy fitadiavagna tsy fankatsariagna tany ro koa na ena melo tegna na efa tany masigna ambario be io tsy karaha io naviany normal ani ranabavy personne amin'iny donia niady ho anay zanaka anadahy ray aman-dreny ambario be ninona farany natondro izy accusation sans motif condamné à mort za tsenky nahita dans les îles de l'océan Indien nisy condamné à mort ko tsy fitondrany rajoely za tsy mivolagna rajoely na tsy rajoely fa hoe fitondrany rajoely nisy condamné à mort 21e siècle mampalahelo miboaka baka izy io za fa nambaranareo ne dossier jiaby ny volagniny ranabavy igny izy miboaka amizay nareo izy io zanaka zagnahary teto tany ny vonen'olombelo nefa navy andeha gnavitra atsika olombelo anabavy izy igny tsy zagnahary fa zy ndraiky zanadraza alahelonazy izy nivonenareo en prison ifondrazagna ane amatopy tany zay izy mamango anareo mampibabababa anareo n'importe quoi io anareo kaza mivolagna hoe nareo topy tany bande abruti anareo tsy topy tany fa nareo nandesy io tarimigny ny piazigny teo donc vavanareo ahogna président kaza menareo poison io tsisy lalagna 60 km nareo firy superficie nosy beka anareo andeha agnaty lalagna 60 km io ndray tohizinareo pont io ambarivato andoko be ambarivato ankify io mbola tsy mahazo 60 km fonareo mba mianara zala mba mizahava raha réely aza-badoegna le vahoaka normal anareo vahoaka badoky anareo tsara misy topy tany eo anareo tsisy topy tany eo magnano hoe zay baka ambario be karaha ty
Bambaraza baka manongona ny tetindreo baka ro koa misy ny tety io carte d'identité ty taloha Ambaribe io zay ndra tsisy carte ny la tety zay ndra tsisy carte d'identité fankaheza jiaby ary presque piavana ro baka amin'ny passeport mahay ro baka pasinava ro baka navetsy mahay ro mangirakira zay mba tsavavy zay mahay ro maromahiry ro bimagnondro mahay ro andokobe ry marodoka amin'ny ary mahay ro jamanjary fanaro mba etany henaro ia mandafy tanàna zay he nipetraka to sécurité publique volanko pe à leur âme maro brigade ny fandimby tio fa tsisy brigade nasiaka nandilitra tonton Marius vadiny zandriny mamako mialatsigna aminao tantiny pe à son âme tonton vadiny Nafisa ko mbola commandant de brigade tio tsisy kara Marius pe à son âme ko mbola commissaire zana agnano agnarana anazy zana nipetraka amin'ny France agny anontania tsisy kara commissaire X zana agnano agnarana anany X karaha toko magnano agnaranareo jiaby io mbo ndesinareo maty agnaranareo pe à son âme mialatsigna aminao rana bavy nandesy naty agnarana anazy hoe commissaire X ndraiky niany tsisy olo mahay agnarana commissaire X de vrai masakay manongony eto nilamigny zay eto zay mipetraka amin'ny kasibany e tio tsisy lakoro zegny bara hoa olo jiaby baka amindry boty ato magnatsiky kabaka amindry jory baka amindry jo magnatsiky kabaka amindry fortin baka amin'ny fortin magnatsiky kabaka amindro aia canvera nilamigny fiaignana anay teo taloha nifankatia nifagnatogno fanakalohevitry farangona avianareo mamay masantoko setoany natsangana anareo kibendrazagna anay ho avy aminareo kibendrazagna anay izy mampialamboetra anareo jiaby io ary zegny antony zay matoy conseiller anay tsy vadika aminay vahoaka fotony ro zanaka ambario be ro misy antetindreo fa tsy karahanareo antety sandoko mandafo io bonjour mon frère zay boka raha volaniko razagna anay mitsangana mandady aminareo io za koa mbola zanaka zafiny ambario be antetinaka telo tsotsy hainareo za baka Jamanjara ambody mangasoa za baka Marodoka za zanaka Ambatitsavavy zafiny Ambatitsavavy ozonaka hity mataoko aminareo fitondragna ty ndrenino raha tsangana anareo ambario be io sagnatiany vava tsy mitsangana fa blablabla karaha io za anabavy anaday nini donia mivolagna zay tsendriky nefa affaire an'igny nini donia igny ambarako anareo mbola hitsanganako au niveau international nakambarako nakaraha fa volanko boko tsy anagnako maso tsanganako à Genève dossier aminay ka eto andesiko Genève mitory anareo asa misy mivolagna mariny baka anareo io nazy nalatsaka anareo amin'ny 1855 io agnozognako anareo haligny matsagna karaha to anareo magnozogno vahoaka ndraiky hanigny tsy haiko lagnina menareo vahoaka mamody vava vahoaka io vahoaka tsy voafodinareo vava fa vahoaka tsy tia volagna fa mandady aminareo tambo zegny mampikorontagna anareo io baka ireo ne mila hagnano défi
anareo tsy madefy anabaviko iny même zegny natiny vonenareo iny raha mila ataondreo ro mila agnano défi maximum ahavory olo maro karaha tsika nandevigny anabaviko iny anareo tsy mahavory olo karaha igny ndray nareo ndeha hizara valizy isaka olo ambariobe anareo tsy mahavory olo karaha igny ndray fatiny rajoel tsy mbola mahavory olo karaha igny ndray fatiny Poutine zegny tsy mahavory olo karaha anabaviko igny konkotratra zegny vavanao ny aliabody ampidiana tany masy io zany ry ampidiana vavanao tam propagande aliabody za tsy angala barakanao lavitry fa koa raha jiaby volaniko mombanao eto aliabody anao tokony angala ondra anao tokony ikaiky za anao numéro naka zoko be atso vavanao volagno vavanaka tsy miala ko tsy vavana ataonao tam propagande ataonao aliabody anao ny volagna za koa lany amboariko ampodiko en place ny rond-point bazar ampidiana atsika boko fagnaraka edy fa tanky tsy ampodinao vavanao aliabody anao ozongo fontaniny ambariobe za mampizanao anao ndray mitety maskriny mindoko mandeha lameky anao pody bakany mitondrasa azo maty za mbola eto fo za tompiny tsy mahiry atiny manafo taninaka avitako mitsangagna za mitsangagna ho an'ny vahoaka karaha nataony anabaviko niny donia politikinareo tsy jireko fa vahoaka ny ambariobe kaza-pijaligna bokoa kaza-badoigna marigna bois ataova transparence zegny antany mystérara mon frère ro mila magnano forcé asambava mampalahelo raha mandalo asambava izy koa fitaregna egny no vahoaka asambava aminaka tsy arakaraka volany lavaniny potenareo rajoel tsisy olo nanery orogno anao wala nanery tendanao hoe apanga vidiny lavanidy telo avo eny nataonao niany anao agnatin'ny conseil des ministres bobo madio ary ho amboarina ataotra tsisy raha tsy amboarina izy amizay tsy vitany ary amboarina zany any nisy raha volagna nataony nampitokiky zao izy niany tsy nivolagna RN6 baka Diego Giscamanja fa nataony sens inverse vice versa oui RN6 manomboko any Ambondromamy mandrapatonga any Antsiragnana président ministre des travaux publics loa karaha nivolagna RN6 manomboko Diego Giscamanja izy tsy vita io président za magnambaranao la vérité tandrignesa raha ambarako anao ty masaky anao mitsangagna amin'ny fahamarinagna président ameko solution anao taki am gouverneur anay tasy anao président Cornet nataony io vola 50 milliards par an fa firy taogno izy io mba ino raha nefany en détail gouverneur tasy anao am 50 milliards io karaha nataony ngai généraly Lilson izy naboakany valako afakandro igny nandeha ia amindreo gouverneur jiaby tsara dalagna napetraka anao io 50 milliards take boka zay koa sakinao président za nivolagna teto nomaly tsy haiko fa komaly ndray carburant tsy azo mipiasa ny faritany rangona ventation io tsy hainao mandeha eo vola 2 millions valeur en carburant isaka faritany 2 millions 500 000 mitomagny piasa ny faritany mitety aminakazo be volany amposy mba hely anagnanay koa ampidiranay gazoaly amin'ny tobily mifanjakagna avitanay miasa fa carburant fa tsy azonay taki amin'ny gouverneur président nandeha etike taki amin'ny gouverneur mangarahara vola 50 milliards
paramy anao ro io mba nindra nefany fahasamparipariana zay memo io député-ne io mba agnontania izy volany siady nataondreo io nataondreo nino tampoko ro mampiasa ro samby ro ao société association-ndreo ao vokisagna toaka vokisagna vary vita nagnadiovagna zegny hoe ny kapa haitra io mety angalagna prisonnier rango zay nambario be prisonnier reo fo magnadio lalabe prisonnier reo fo nagnadio cimetière io ro boko ifegna hely bazarindreo igny amendreo vadindreo zanakandreo agnateragna hanigny amindreo amy 1855 maison d'arrêt ambario be fa sa magnotany anao ataova transparence zegny raha tadiavinay le fédéraliste fédéraly apitraha état fédéraly budget provincialy apitraha fa zegny pakakajo tofoko disaka fatigué zay mitoetry ratsindreo olona manao io afitondragna ty mialatsiny ireo zao io avandy reo zao io prédako amin'ody volany siaditsika baka ny lany nagnadiovagna lalabe igny nagnafagna carburant pompier ro disque faloaka zamy disque faloaka ro io tsisy ny fena ro anareo zao nandeha nikonkogna amiji nandeha nikonkogno station Sabiry nandeha nikonkogno station raiky ary avaritra ary nangataka pipidady carburant fa nareo kaza mivola aminaiky anareo nagnefa carburant pompier nagnefa carburant citerne arrêtez tsinjaka anareo fa ene anareo zao fa nandeha nikonkogno tragnondry Noro tragnondry Quincaillerie de la Mer tragnondry Quincaillerie reo zao zy nandeha nangatanareo ciment ndraiky peinture tsisy volany fenareo nagnino anareo nagnanjay tamy voalohany nareo tsy nagnambara zay vahoaka alohany anao angely baka anao magnohy tany angirianao anao baka mivola eto anjatsako biribiry tsy tsapegny fa nareo nagnino kotsokotsokonareo asa fandesagna zay fa tsinjaka nataonareo hene tsinjaka ataonareo io fa ene boko fa hitane aratsy ny jerinareo noho ny fitiavam-bolanareo mamono vahoaka nino raha misy nampalelo zany any marandraigny raha tsary nisy taminay tambario be teo dady anabavy zanaka marandraigny tsy nifoza la niankigny riba tôly ndraiky tanty mamempahinakinaka abokako nareo boko sary ni raha misy ary andeha ambigny ro ndezara vary zay non rango marandraigny ny fo latsaka ranomasina za dady regny mipetraka miambigny amy sisiny lakoro n'importe quoi anareo nateraka n'olombelo anareo misy zanaka viavy anareo misy anabavy managna dady non marandraigny aboaka koa sary volaniko aminareo mampahinakinaka aboko nareo masaky mivola mody aty rano fahitany misy requin zay tsy miseky avako tegna ndrano misy voay tsisy hane fa nareo fazatra hoanindreo tsy trefindreo midoha fo fa zay tsy agnambela vahoakany ambario be ambanigna tanky zay mbo velogno zay mitsangagna ary magnamia jery juska nareo tontohitsy mampalelo raha zegny ambarako nareo sary zegny mbo publie koa baka io amoron-dalagna ro mino mipetraka non
zay ndray tsisy raha miagna rô fa zay tsy andeha mpijaly rô magnena koa foa. Mari koa raha mbarako zay boaboaka koa sara zegny sara roe samy hafa mampalahelo. Hitanareo tanty misy agnaran'izay baka zay tamin'ny andrane. Hitanareo tanty amboarindreo amin'ny fembarika plastique regny le misy couleur jaune misy couleur bleu igny tantindreo dady anabavy zanaka zafy andeha taonareo raha karaha zegny. Non, anareo tsy nateraka n'olombelogno za, anareo taranaka ety extraterrestre. Les combles mampala izy ne problème koa ne nareo vahoaka mitady jaly amin'ny aignareo apodiko ela satroko nakafa fahitan'le zalahy sorako. Za koa boka tsy miloloha cette feuille ty za tsy à l'aise. Ali banane alo toko zegny arana roro izy io banane ali égale ali banane ni raha nataondreo jamanjary nondreo minono mitsetry non olo mively tegna ni ravainy mpivatro amoron-dalagna jamanjary jiaby. Anareo mandeha karama ro versement midika amindreo niany zao io tsy niasa ny moaly tsy niasa fako moaly tsy asa mare tsy vatro avoefanareo mitomagny mpivatro ny jamanjary taminaka zoko be andeha io ma zay ety volanko anareo koa tsy hitsangagno zay ndray volagny eto ro tsara hitandregny zay parce que ro tsy sofigny ro io donto atsika bado fa ro donto anareo maro tsy korotagninareo agny nagnino Tananarivo na vitany korontagna mpivarotro akory tsisy nivolagny radio ely ambila olona ka varotro fa ro koa mandoto ro magnadio fa ela mpivarotro ro magnadio ary misy amindreo mpivarotro ro managna poubelle za midefendre ro zalahy vahoaka karaha zany ero mitango vahoomagna karaha zany 2h 3h du matin ro miala tokantragno mambadindreo anareo 2h 3h du matin zay mbola magnino fisongo fa ro fa mitsakaraka ia koa tany hitadiavagna marchandise lafo andeha tao zegny hoe andeha tao zegny hoe vaovao nazoko baka atsimo ambarako anareo vahoaka. Anareo zao kaza misahiragna mitady poivre sauvage a bazary fa anareo zao haevoko hita poivre sauvage a bazary fotony nagnino fa nidirany ngay Tenculture Vatomanga capitale ni poivre sauvage antigny atsimo andrefa agny ndraiky atsimo antigny anay fa mivangoiny lakory karaha nataony lavanio raha nataony Tenculture Vatomanga poivre sauvage atsimo agny zegny avenanareo zao mandeha bazary antania mpandafo poivre sauvage baka otiny vangandreo izy baka agny volagna mbo regninareo prix normal ro mandafo lafo tsy amiako tsiny zegny raha misy zo baka atsimo agny ataony Tenculture Vatomanga mampalahelo raha koa fa misy vilomany vahoaka io tsy maintsy potindreo parce que ro mavotsy vahoaka ho mpagnarivo za teto fa nivolagna mbo hidirandreo akaty io za taminareo mbo isagnano misy topindreo amin'ny tany antsalaka io mbo avy raha zegny isam-pariko anareo zegny iro topiny taniny poivre sauvage io atsimo agny mitetrety aminakaza lazoko be andeha gnino koa zay ty fa raha ty aty fa voalakoro tampoko regny nefa naleny raha Vatomanga n'importe quoi
n'importe quoi. Za fa mivolagna aminareo, réveillez-vous. Ha, girofle zay boka frère. Io pira ke lavany. Rozy io fa miketriky. Tandrignasanareo vahoakany aia be mazava samby rano. Fa mitadika zomaty ro io andretry motro. Angala milo kakao. Borinareo raha zegny marefoka mbariany. Borinareo raha zegny fa mandoky azo maty fanataterigny ao ndraiky alameky. Handretry izy votavela. Olosy milo io. Mafamangy anareo ndraiky kakao nareo. Boavy prix karaha prix-ny lavany. Aza la. Samby rano be mazava zay zalahy. Tamiza Albert Ntondra. Rideau varavaragna vola. Lamakandriagna vola. Naviany zokilahy be ty Andramanira handeha Mbanja. Tsy borany ny rany izy. Tamin'ny andrany be mazava samby rano ny ondagna vola, mandry amin'ny vola, rideau vola, nagnaboahany ty Andramanira igny handeha Mbanja. Zao ty ro Mbanja ao milefa. Anao ko fa tsy mahita olo firy Mbanja olo. Tetika anjary tanàna olo. Avozoko. Zava africain namatsika. Mima, tsy mima, miaraka maty amin'ny Palestine fofa ro tsy ambakaigna tsy abadoegna. Fa tsika ankadalen'olo. Riberiben'olo amin'ny atsemby, atsika matoty. Ndre zao fofa tsisy olo mitary mitoty. Maro aminareo boka tsy metoty izy. Zanaka koa tarimigna. Za ty mba agnisan'ny tary mitoty. Za ty mba agnisan'ny tary mpizy. Tambody mangasoa teo. Atsika moa. Azafady. Atsika moa ny ino andeha tora karaha ty. Madagascar. Réveillez-vous. Les dormeurs doivent se réveiller. C'est le moment. Oh putain. Nino amizay raha nivolagnina amizay. Pody atsika tamin'ny conseil des ministres andro. Nda tsy mahita e. Fa raha reniko fa mbarako. Tsy naharitry ela zay koa conseil des ministres tao niany. Tamin'ny banque centrale tao e. Tsy naharitry ela. Raha tsary nisy. Nivolagna ingahy raha Jojo Toto efa décentralisation, décentraliser les conseils des ministres alefa amin'ny faritra. Non. Mba impirina hagnano conseil nareo zay nitety faritra. Ino raha niova? Aboko ty raha magaga. Za tsary nahita e. Tsy haiko za mba magnontany anareo namako. Anareo mipetraka États-Unis, anareo mipetraka tsy haiko en Chine, tsy haiko a Dubai, tsy haiko a France, tsy haiko en Angleterre. Za tsary nahita ke Macron mamory gouvernement par semaine. Tsary hitako e. Za tsary nahita. Wala tsary naregny Trump, Donald namory gouvernement nazy par semaine. Za tseriky nahita foko Moalbe Traoré Ibrahim nangala fitondragna. Par semaine mamory gouvernement. Hay.
nefa ny Traoré mandroso fa rosy lavitry 2 ans navien'eo Burkina Faso fa rosy lavitry igny olo tokony leadership numéro 1 africain en politique Ibrahim Traoré 36 ans anao 36 ans nangala fitondragna même pas 36 ans anao nagnongagna fitondragnan'ny Madagascar Rajoelina mba indra niova zala mba mbarazeboka indra niova anao tseniky teraka Rajoelina même ro pisolelaka anao ro tseniky nafita Ambarobe teo Ambarobe fa nivoatra ary nilamlamigny zay embargo anao taloha monsieur le brigade nisy zokinareo teo volaniko paix à son âme tonton Marius io tsisy pitié amin'olo na anao vazaha na anao topitany anao ko fa nagnano défaut anao afodiny Marius fo ndre anao zanaka havany ndre anao zanaka vadiny ko fa tsy manjary anao fodiny za ty navinsiany izy tonton Marius asa enfant tandrema tonton tsy mikodikody io izy nefa za tsisy raha dalagna anao ataoko fa izy fo nagnanitra za paix à son âme fa zio io nitoboka anao mitretry amin'ny brigade eo oa zanako nandeha niribiribeny vazaha na hoe zanako niribiribeny ministre na hoe zanako niribiribeny député oa zanako niribiribeny maire alamitsika zegny nefa io malo zerika an'ty mpaneamboa kiamako anareo mitsara izy oui firy ray mandre mitretry anao mitory koa anao migadra zegny raha misy Madagascar tsy Ambarobe za raiky anao mitory koa anao andro migadra fotony anao tsy orange anao tsy mandarine anao tsy voangisay amin'ny akory atokony mbarako anareo affaire-ny cocaïne Jamala igny anareo maregny zanakandreo havandreo ny tanagna aminazy io fa mbo regninareo ro iboaka tsisy tribunal wala tribunal tsy nitoyany fa nefa io igny serika an'ty mpaneamboa fa nefa io igny tsy saky ny paky tohizagna anketiny cocaïne normal pera italien lahy manjakanjaka Ambarobe normal troupiny pera italien lahy manjakanjaka agny Diego agny parce que avozoagna zo ambaranareo atsika vahoaka tsy mandrim-pialemagna même ro mpitondra ro tsy mandrim-pialemagna ro io ro ambaranareo tranquille jerindreo io amy raha ratsy ataondreo mpagnano ratsy toujours mahana izy raha ataondreo igny edy loup-garou fakomaly be nagnasary nagnazava amizay problème rano fotony raha Jojo avy zay efa nivolagna raha misy mikasiky rano taloha anao loup-garou tafara votetry docteur après la mort zay boka ro io docteur après la mort nomaly izy tafasenao za ampitsaroko tantara anao dernier voyage ampizako anareo ampitsarofoko anareo tantara mahatany masiny Ambarobe magnontany olo hafa koatra anakaza anareo dernier voyage paix à son âme nataony Tsiragnany Philibert izy nipetraka tamin'ny fitondragna izy navy tamin'ny Ambarobe teo nino
raha nandalo tam'Ambaribe izy navy teo dernier voyage nipitrahany tamin'ny fitondrana izy navy taminay teo. Ho anareo mahay Ambaribe mahay place volaniko ty nagnanaovany volagna io, ary ho an'izay mahay tantara na hetsiragnana tam'Ambaribe mahatsiaro volagna ty. Tambaribe teo nagnanaovany volagna hoe tsy tantinakaloaka ke vary miraraka fa Madagasikara mbo avy karaha ty tamin'ny Ambaribe teo. Masake famatra olo ro volagna mahay Ambaribe mahay tantarany Ambaribe teo tamin'ny Ambaribe teo nagnanaovany tsiragnana volagna zay. Taia lalagna anazy izy baka bazary be io andiody izy mitsaka andeha sengananga itsy mipetraka amin'ny résidence tsiragnana mipetraka niaraka tamin'ny vahoaka itsy mipetraka tamin'ny résidence zegny itsy nagnabotegna izy baka bazary mandalo io ambatsarambatsara amin'ny amony io mahazo mbatsarambatsara hitanareo Fiji io en face ny Baran Jacques Volia io Fiji io batabaka anao miala Fiji io misy lalan-tsivitry batabaka teo taloha entre Fiji ndraiky bata amin'ny lalam-tany io izy mitraverse diagonale mitraverse lalagna io izy mamaly olo hoe tsy tantinakaloaka wala tsy varinaka fa Madagasikara mbo afaka izy mitraverse lalagna io ta izy mody aminany ary izy miala to izy nody rongagna fitondragna anany tany masigny zegny olobe zegny magnotania olo volanko aminareo koa fa matra zegny ke niainanao président andeha vandy amin'ny taninay tany masigny la tsy tia hita raha ratsy aminao Rajoelina asa misy ny ambavany ratsy fa anao zalahy mahevoko tafiala io alohan'ny vahoaka ndraiky ro magnodidigna anao fa moabaoba androngagna anao resaka nationalité anao io haboaka androany mary ndraiky io fitondragna ipitrahanao tsy alanao io Ambaribe mamango anao be eto za mivolagna zegny président asa za koa mbo vandy zegny za tsy mivolagna mare na afaka marenao mody fa teo volaniko tsy ragnana vondraha zegny magnotania olo Ambaribe ray aman-dreny mbola maro ray aman-dreny mahay raha zegny izy niala baka teo izy nanonga Antananarivo ravagna fitondragna za ndraiky tsy agnambaranao Rajoelina niana marevaka mare fa raha zegny ho avy aminao fa hitako boko fa hitany nofinaka hoama izy hoe izy nagnofo poma vavy nitoy za magnambaranao tantarany Ambaribe fa koa ro olonao aby ro tsy mahay Ambaribe mandikitra za konkotratra tanao lalagna faseny io ino magnarany entreprise igny 3T tsy haiko 3T zay za koa tsy diso nagnamboatra lalagna faseny io président mbarako anao lalagna faseny io 4 kilometre izy koa anao miala parking faseny anao ndeha La Pointe anao La Pointe sa tsy hainao treniky président fiteny party baka tsy hainao anao miala faseny mandeha La Pointe en ville jusqu'à avy amin'ny PK0 anao tsenika ta misy PK0 Ambaribe sa tsy hainao président 11 kilomètres 11 kilomètres anao amizay koa anao micompte président aleva kilométriquenao anao miala io rond point marta olagna io
cimetière ny Ambaribe io château d'eau nandeha nagnanaovanareo Tsangambato fa anao andiabako kopitsy zanakanao lalagna Jamanjary ndraiky lalagna Faseny tsy anao nagnamboatra io entretien nataonareo io volany piky nagnanaovagna io fa tsy volanareo fitondragna ty aza vandesagna vahoaka sauce qu'on appelle raha ataonareo zao entretien fa nareo tsy nagnamboatra olo nagnamboatra karaha nataony Ravalomanana za tsy timo Ravalomanana izy namboatra igny madiro igny namakivaky izy igny boaka Andilagna izy namakivaky igny atao hoe nagnamboatra ary nataony goudron donc fitondragna nalainao en force tsy nagnano entretien ministre ny travaux publics nao tamin'ny andro anao navy teo tamin'ny teteza mita ndraiky anao nitondra ndraiky anao rongagna ndraiky anao nipody entretien zegny tsy hainao continuité de l'état zegny tsy hainao ministre ny travaux publics nao draba volanko aminao président izy nagnamboatra igny lalagna igny miboaka Andilagna igny zegny rahan'olo ndray vodiny katakata raiky Ravalomanana mbo velogno riagno tany izy ke nitosy lalagna io agnotaniny ndreo vodiny katakata ty anjo bon jo mialatsigny vodiny katakata ndray vodiny katakata raiky ambarako anao Rajoelina ny feny Ravalomanana izy nagnamboatra lalagna io zegny tany mitosy vodiny kakazo na vodiny tsabon'olo na nino ny feny kasy pa vola lalagna io nefa tsy niany anao navy nagnano entretien amin'ny volan'ny piky tsy volan'ny fanjakagna anao andia volagna aminay fa hoe andia hoiragna lalagna Maurice ndraiky La Réunion ndeha entretien tsy vitanao capitale ny Tananarivo tsy voamboatranao lalagna anao andia weba lalagna tsy namboarinao Rajoelina mialatsika e donc Faseny La Pointe 11 km président La Pointe Andilagna ny tegna izy tsy 25 km 800 anao zegny 26 km io draba ty normal izy magnano ino ary 25 800 dadilahinao 25 800 26 km io baka amin'ny PK0 jusqu'à no avy Andilagna PK0 jusqu'à no avy Andilagna anao drabadrabendreo no mibarara agnotanireo mpagnano course bicyclette teo taloha meilleur raha zegny mbola maro amindreo velogno donc tania mbola maro ro tompiny fanfara io nagnano course bicyclette io rango amin'ny babandreo pe asonamo dadilako tompoko lajosara navy zanana navy ry zafiny fanfara mbola io ro nagnano course bicyclette teo hendro raha zegny regny olo tompiny Ambaribe karaha za fa tsy ro bobo majinao aby reto ro ny amonanao président parce que anao vokisandreo vandy anao amizay mibarara aieky tsy haiko raha volagninao président raha mba analysenao sa tsy analysenao anao ny volagna tandriasana ny volagninao président raha zegny publien'olo La Pointe ho anao Andilagna 25 km 800 anao io fony volagna fa cratère Andilagna 32 km wow cratère koa fa mihoatra 7 km tieny président baka La Pointe mandeha croisement Mbatoloaka zay he taloha maro tsy haiko taloha nitaritiny ary nahe mandeha vity koa fa Pentecôte Pâques Noël mandeha vity baka La Pointe eo mandeha Mbatoloaka mandeha La Plage madiro kely
tsofotro andramody mandeha vity zay ty tsy mijery tomobily zegny tyo zay ty nagnano dia vity matetiky koa mandeha mizalaboliny klebes amy stade ambody vanio mandeha vity zay baka jamanjary jusqu'à la pointe ravagna laboly mandeha vity calculinao karakory zalahy ary baka andilagna mandeha cratère 32 kilomètres or izy mivolagna fa baka andilagna mandeha la pointe 25 kilomètres 800 oh cratère koa ny alohany la pointe cratère alohany la pointe président ambaty lohaka agny anta misy cratère anta misy pêcherie taloha la pointe latsaka ty karakory anao nahita 32 kilomètres mon dieu seigneur déjà baka ambaty lohaka mandeha la pointe fa 7 kilomètres cratère ambaty lohaka mba tova calculinao amizay ady soa 7 kilomètres igny zava amizay baka aio cratère ambaty lohaka io mandeha andilagna anao mahita 32 kilomètres nefa nanao baka la pointe mandeha andilagna ho anao 25 kilomètres 800 n'importe quoi anao kaza président au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit alléluia amen anao kaza mikoragna chiffre fa io tsy hainao zay chiffre tongoniny zalahy ty zéro aboko le olo magnodidigny izy ity me magnabado anao président za masaky mivolo amindreo olonao reo ndray ataova baka amy port ambany ary amy sambangoky ary même amy port amin'ny lakoky aby eo jusqu'à andilagna anao tsy mety 60 kilomètres zay izy koa olo mazoto tegna mazoto ambarako anao président mavita magnano dia vity torony ambario be à pied miala château d'eau faseny andilagna jamanjary mipaka la pointe nefa konty tsy ampy 70 kilomètres ni 60 kilomètres donc anao baka faseny la pointe andilagna président 37 kilomètres aloha tanatrika le 25 kilomètres 800 anao 37 kilomètres io faseny la pointe andilagna bandabrotity baka izy mahita 32 kilomètres cratère andilagna oh punaise or baka la pointe ambaty lohaka fa presque 7 kilomètres ambaty lohaka cratère tany araiky kenao baka io andeha andilagna ary mbola mahita 32 kilomètres or baka la pointe andilagna 26 kilomètres oh punaise amare anao président anao za mitokagna lalagna tanao io faseny io taloha zo atandra tawilo heli chariot amizay teo tsenky misy chariot taritigna amin'ny moteur chariot amizay teo mbola pousse mbola DC3 ndraiky DC4 avy teo za ty niondragna DC3 niondragna DC4 araiky lohany manonga vodiny ambany roko masina mamboatra io aéroport tragno vato hitanao io tsy nagnanaovagna inauguration io izy nefa nandeha raha jiaby vita peinture bureau tamin'ny tragno atrandra io nifindra direct tary niasa aéroport tsisy inauguration tsisy tamtam de Touré Kunda fa zay kazavandesa io lycée hitanao io alohany ro nagnano lycée fo ro nagnano jorony tany lycée io ro nanangana lycée vita tsy haiko nampidiriny andro teo tsisy tamtaminy Touré Kunda lycée io tsao tsy hainao ambarako anao baka
CG même chose. Tsisy tam torekunda karaha ataonareo vantara magnano kopitsy zanakanareo io. Personam entreprise nagnano entretien lalagna andilagna io ambarako anao président Félix Alexis plutôt azafady Alexis mandafatra nanagna entreprise maventy izy nagnano entretien lalagna lapointe andilagna io anfonazy amy mahazanaka mbario be izy tsy nangalagna ndray parata izy ataoko mifonakao izy fa nampalahelo vadiny naty tamy lalagna io paix à son âme namony vadiny lalagna io zegny raha ambarako anareo mpitondra ambario be asiavagnaran'olo manakaja asiavagnaran'olo nanagna izy lalagna an-tanàna io fa président tsy mehe raha io anao zao ndeha mitany président aia ma lalagna renitsy nomeko zegny zay tsy hainy président nde nareo mpitondra io maro aminareo mivolagna fa membario be tsy mehe hoe aia ma lalagna renitsy nomeko zegny zany moaly gaga aza la nosy be commune non publication ndreo za tsy anonony agnaranao zandriko fa mampalahelo zanao ary nisy route nationale zegny ko hoe aia man nisy commune ke misy route nationale anditokanagna zegny route nationale enareo man atao hoe route nationale non misy publication ndreo moaly reto pisolelaka pinono reto fa hoe hitokanagna ny route nationale tsy haiko 57 tsy haiko 57 nino route nationale tsy haiko nino ary hoe aia man le hitanareo route nationale ambario be mba mbaraze hery avako aby ambario be koa ny district fa tsy faritany communal oui zegny lalagna misy ambario be io fa io tsisy route nationale bande d'abruti reto ro zao nde morogno route nationale io district andeha hanaovagna route nationale je n'ai jamais vu mitraverse route nationale karaha ataon'izy baka Diogo treky Ambondromamy mitraverse Antsuy igny route nationale mitraverse be mazava Sambrano igny axe nationale igny le atao hoe axe principal agnarany tsy fahaizanareo raha ministre en travaux publics ty i koa fa nandalo amy commune na amy district route nationale izy ka igny hoe axe principal na izy tananareo hoe route nationale fa tsy ambario be tombokondro andeha moronganareo route nationale andeha io ma route nationale io andeha La Réunion sa andeha Comore sa andeha Mayotte anareo mba bakaza mangala baraka vahoaka zalahy anareo bokoa volagninay nareo meloko aty amiriba alohanareo fa nareo bado ay asanakavo laoko aminareo depuis 1984 za fa niasa amy BTP nananako diplôme par l'état naboakako anareo teto carte professionnelle BTP naka signé par ministère de travaux publics la France chef de conducteur za chef d'équipe za fa za tsy ministre Bobo Madji karaha raiky ry andeha morogno route nationale ambario be putain agnano karaha zandrilahy raiky nagnano annonce tamin'ny FM 91 to igny lalagna Galiny igny ke ary route nationale aza lahy andesinareo ia ma zay ty salut mon frère
andesina ahena reo mahita route nationale Ambaribe zala communal lalagna jiaby io ndre io tsisy départemental communal lalagna jiaby io ndre ia parce que c'est un district commune urbain d'Ambaribe donc lalagna jiaby io communal ke zegny izy ry avako aby Anongatananarivo tsika maragna izy o baka o capitale pisolelaka ndraiky ry Pinony jiaby amaragnako izy ino raha misy atsika jiaby nahita tam Facebook tao tsy ipodianako ela moto jiro tsaiky quartier jiaby tsaiky quartier jiaby n'Antananarivo dans le noir za tiako fihetsikindreo igny na gn'ory pneu quartier jiaby fa tsika côté c'est mauvais migatra Antananarivo mal misy ny samborigny tsisy ny samborigny Antananarivo mal nisy ny gadraigna tsisy ny gadraigna Antananarivo mal nisy ny tifirigny tsisy ny tifirigny parce que fa commence tonga saigny fanjakagna ty hoe haky ny vahoakako amy taky parce que tsy tafiboakandreo boly fa tsika côté de service ataova io fo fahadrabanareo dominakasionareo apoko nareo vola borzany zo tsy borzany maro borzany miaraka aminay agnatiny MRF ato zo ne tsy kila horitana angeriky vato jiaby ho fentay non sans dépentany santena azy mampaloto izy karaha zegny koa reo namatsika maro lambo ndraiky marombo reo reo io misy manam-pagnahy misy miaigny ndraiky vahoaka fa zegny mibado magnambany atsika fony magnambany atsika raha tsara hainareo ni andrenam-pony merina koa tsy meriny tsotsy hainareo il vient du sud ce mec andrenam-pony merina il vient du sud fa izy navy teo nanjaka normaly amizay ro mivola hoe andrenam-pony merina tompony merina izy zava biographie ny andrenam-pony merina ny raha misy Antananarivo amizao teto zany volagna resaka tany io volako aminareo tanky mbola ao Tenkabija nena ex maire n'Antananarivo i 55 milliards io resaka tany a Madagasikara io toujours mampifamono atsika mianakavy ary tanky mbola ao agnatin'ny ministère tantagnan'ny Tenkabija nena ex maire Antananarivo ity José nambarako anareo nitondra roapolo taogno magnano hoe directeur régional neta Diego teo amin'ino amy domaine atsika Madagasikara miombombo fo resaka tany ino raha misy Antananarivo volaniko aminao président aminareo Antananarivo ao misy laolo zay ka indro hoe Beranivy ataoko agnaragna anazy Beranivy io président Fokontany nanosy zato tsy azovy fa Fitrama Beranivy baka ataoko agnaranany izy donc tsy tiako donc tsy nikaroan'olo be nastenda zigny savera nivinary fraka izy koa sy fa mivolagna micro i Fitrama na i septembre janirina igny namono anao président igny ane tsy TGV wala tsy orange wala tsy mandariny igny tegna pinono no pisolelaka ary mampisaobaoba ady tany fandravagna tany Antananarivo
Mais oui, frère, Miss 28 milliards tsy vo efa ny fanjakagna un moteur io topiny moteur ny vona ko tsy vefenareo ambario be Jirama 28 milliards frère tapaka motro ambario be. Mais oui, merci aminao napatsiaro atsika ambario be mipody délestage oeraoerany président ny moaly anareo tokony magnano karaha natao Antananarivo ny moaly roa pneu en tant que président tanàna io miboa amy lala be tsofasofle andesa vilagninareo jiaby 28 milliards volany moteur'olo io tsy ny feny Jirama ambario be nandeha ia vola nefa ny vahoaka takinareo facture tsaky nadignako ziny frère agnaty répertoire anakaty boka raha 28 milliards nefa nambario be farany lafo motro la facture ny Jirama tsy voaefa volan'olo moteur'olo nefa nino vantarany ngarajoelany moaly apetaka le 50 watts 5 watts président aboaka anao tsy mahay mikonty baka zay koa boka problème nao le olona le anao nataonareo DG ny Jirama io navy andivoky vola amy fanjakagna israélien la io fa io tsy navy andeha agnamboatra délestage ny Madagasikara fa firy taogno izy navy io firy fanjava izy navy io mba mbaraza akony ministre ny énergie e minne somotro nany karaha somotro ny Hitler igny zay boka ataoko agnaranao monsieur Olivier boka roe amy gouvernement Olivier raiky ministre ny mine Olivier raiky ministre ny énergie moustasinazy karaha Hitler Olivier Hitler ministre ny énergie aboa rapport rangona avian'io DG israélien la io ino raha niova amy Jirama Madagascar soi-disant hoe ingénieur nafariny baka ny Israely bande d'abruti oui taranaka pharaon io andeha monanareo fa tsotsy hainareo 28 milliards moteur ny Jirama moteur n'olo tsy voaefa ny Jirama ny ambario be nefa mivahoaka pretinareo magnefa normal motro tapaka anareo niany kony manomboky niany fa mipodiana sandra anareo mivangala lampikitasy ndraiky pétrole amy sabiry ndraiky amin'ny amy jery tanky tsy fenareo vola 28 milliards io nambarany tompony moteur tsy velogny moteur bravo za tiako olo fonce karaha io aboa vola menana ondragna anareo ifa moteur n'olo fa mijaly vahoaka zava président moaly volanko izy ao fa tsy masaky mikonty ariary fa izy ao mikonty dollar ay zay maniantra dollar zay nampianary franc malgasy na hoe franc malagasy anareo amizay lingilingina mipidika ariary vahoaka amizay magnariary ndre izy tompony fotsy mahay mikonty ariary tampoko mikonty dollar zay tsy raha ny colonisé ny américain zay tsy ny colonisé ny canadien fotony anao zatra magnano business amin'ny Emiratsy ndraiky saoudien mikoragna koa tsy dollar de vahoaka malagasy zao andeha ribribenao amy dollar président ka zay le eslerie aza ribribena amizany ny cofboy zay niaigny tamy franc FF zay boko nivadiky nanjary nandeha FMG fa zay ka zandeha ribribenao amin'ny ariary ndraiky ino ndraiky dollar anao ty megnatra bika izy iny vangoe journaliste international regny hoe nandeha natao 100 euros tampoko natao koa calcul 100 euros tsy mahavoaka fiaignam-bahoaka izy ao mivadiky dollar koa ndre 13 to tsy hainy hoe folo telo amby izy boka fa firy zany folo telo amby président de la république anao tsy mahay folo telo amby
13 chiffre anao zegny raha misy tsy haiko nadignoko. Merci aminao frère président. Zay kazakadalenao resaka panneau solaire 5 mégawatt 5 mégawatt zay tsy mahakovra ambario be za magnambaranao. Ndray aminay Maridoka io tsy voakovra 5 mégawatt. Ke anao ndeha volagna aminay niananao amare tsy haiko mbiagna anao ndeha hagnano inauguration panneau solaire ny 5 mégawatt tsy mahakovra ambario be. Tsao tsy hainao tsy santany misy mampiasa machine à bois triphasé mandilitra ambario be. Tsao tsy hainao raha zay président. Asan'ny jeune jiaby io presque machine à bois triphasé. Hainao tsy dikany triphasé président. Tsao tsy hainao koa boka triphasé za mohaka tsy nia eto. Phase telo ny atao hoe triphasé neutre raiky. Presque triphasé machine dosandry machine à bois mpagnano meuble aminay io. Andeha ataonao 5 mégawatt. Hainao amizay firy volt zay. Tsao tsy hainao koa boka micalcule magnano convertir mégawatt convertinao anao volt. Sarotro aminao zany azava izy président. Fa baka eo soratako publieko amin'ny mur anakao président. Manomboky niany zany publier izy ao président. Mianaranao compte io hoe mégawatt convertir amin'ny volt ampère mètre. 5 mégawatt zay président. 1 million volt. Tsy malio ambario be dabaty. Ndray 5 mégawatt ataonao tsy haiko amin'ny togno avy nofinofinao ndraiky maquette io mbola tsy mahakovra ambario be 10 000 mégawatt nao io. Ty ma olo baka ia abokako anareo aboko bonareo izy karakory ny compte mégawatt mivadiky volt ampère fa tsy hainy. Taba baka oui za mitorogno raha nianarako za koa nagnano service koa maty physique zay tsy avozoko. Ndray io ministre ny énergie ndraiky ministre minenao io même io raha simbelinao io mbola tsy hainy ka avozoko koa resaka compte. Za fotsy ampagnarivo. Parce que za mikonty miaraka amin'ny vahoaka fa za tsy mikonty hagnambany vahoaka. Président, za teto fa niahiahy io panneau solaire navy amintsika hoy farany izy tsy le panneau solaire tamazenga nipoandro nandesindro navio. Mbo hita ratsika amin'ny tantaran'ny panneau solaire io. Mbo hita ratsika ndraiky niany tsy nasiandreo koragna ary tsy sakindreo asiagna koragna panneau solaire ny Majunga. Donc potanarivo atsika zegny nareo kazalany fagnaika nareo ambario be fa anareo zao tsisy motro masake mavandy maizika ambario be zao io. Tananarivo zany koragna teto fitrama nga izany irina président io tsy TGV io tsy Orange io tsy Envanguisé io tsy Mamakira io tsy Madiro fa io favalinao président Janirina Beranivy président Fokontany Nanosy Zato. Ino raha misy mampalahelo raha toa zalaty bureau Fokontany Nanosy Zato nandeha nangana raha tsy tokony hatsanga magagasa amizay tsisy masaky mivolagna amizay ro Tananarivo. Gouverneur magnasara mivolagna toliara tiako raha nataon'ny papa igny anao koa tsy avy jery amin'igny Michelin raso marmaka anao tsy sandrako anao misy jery gouverneur Antananarivo. Za koa nivolagny olo be karaha ataon'ny papa igny
aza fa nangalahondraha nanjarina vozoandro zany Irina Beranivy magnano n'importe quoi izy no sozato io bureau-ny fokotany andeha taony construction illicite raha tsara nisy tamin'ny donia tsisy masaky ho vola za fa nivola aminareo la olo misy arrestation nandeha izy nisangavigny ary nandoto namagna le draba rety nitandregny lakolosy toka voilà résultat izaky ho izy iny tsy mikoafy raha taony zany Irina Beranivy fitrama septembre io place antegna anaovanao flyover io président fa naboakako teto dossier baka am problème rasoa romaka Michelin ndraiky ingay Jean Irina Beranivy izy raha miboaka io anosy zato akory ataony Madagasikara androso akory ataony capitale tsika Anjary olo kondragna gogoly président fokotany putain mampiteny ratsy ny mon père o za aminareo ary mampidredagna masera mahagaga zay raha raiky misy Antananarivo raha faharoe misy Antananarivo atsika jiaby nahita izy io nivoaka tamin'ny vaovao nem tamin'ny réseaux sociaux ingay fidy TMH prix scolaire fidy TMH prix scolaire 4e arrondissement voany raha karaha regny fandravagna tany tsisy taratasy fandravagna tany tsy eboaka taia aia manao fidy TMH ny prix scolaire nagnino anao tsy nasaky nitsangagna niary vahoaka ambany tanàna nravagna tragno fa tsy zegny fa 4e arrondissement volaniko zegny fa tsy zegny fa député Rina mifiresakina miaraka amin'ny Ravalomanana nitsangagna niary vahoaka anareo vahoaka mandinia ndraiky fidy prix scolaire anareo io TMH io fa io tsy amelogno anareo ireo olo rehetra ane zay olo amiagna place mifikotra fa reo tsy zanareo vahoaka sahava anareo zao voaboaka tragno voaravagna tragno entagna jiaby en lera aetany mboany fidy TMH tsy hita tsy regny fô tsy regny volagna karaha zegny azao vy reto gros bras reto Antananarivo ako ny gros bras mitana PA mitana ino ma basindro gendarme ndraiky police reto mbesa baka ino magnarany basy 9 mm igny putain adignako agnarany gros bras mitana raha zegny Antananarivo basindro 9 mm regny Marakovy za koa tsy diso izy zay Marakovy 9 mm karaha nataondreo Tambaribe to tsy hainao reo mercenaire tsy hainao reo azao pe ambaniagnandreo ndraiky amin'ny tahezagnandreo anao tsy lany fagnahy rangombiagna moa gros bras managna droit mitana Marakovy 9 mm bomba ministre fiarovam-pirenena ministre filaminam-bahoaka managna taratasy lanjany zany Marakovy 9 mm ve ny gros bras ao Antananarivo nefa ny polisy tsy managna droit milanja basy amin'ny fotoagna zao nareo tsy mety polisy managna PA ny désarmegna polisy fa reto gros bras reto namiagna Marakovy 9 mm oh andeha etsika zalahy
andeha etsika andesinareo etanàna ty ataonareo iny pays ty nomaly ma zany nampagnategnanareo ny raha misy Sambava nadignako ely nagnaboaka sary iny fa mampalahelo kapitalin'ny lavany tsy haiko madiniky mamepoky vato manapigny lalabe Sambava abokako anareo sary baka rond-point Maman Dolores ny poagna tsy ende atao ino io abokako anareo sary baka io kapitalin'ny lavany mampalahelo de no président niany tamin'ny conseil ministre anao babababa atao zegny hoe Diego atao zegny hoe Sambava atao zegny hoe Andapa atao zegny hoe Ambaribe zay efa kajo ino makety zay efa kajo makety fa ela nialany misoma lego fa ela zay fa tsy nagnano soma makety mbola zay mbola maboly zay soma makety misy sarolo petit soldat regny fa tsy la mode président makety action réaction point barre abokako aminareo sary Sambava volaniko aminareo zay ndraiky sarindro police municipale nanjary police environnement io isorako namagna Sambava nandefa sary tsy haikely manapigny lalabe zalahy non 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 nefany ry jaky palasy magnano fafabe farany mahay Ambaribe nefa ro tsy mahay Ambaribe tanàna nandeha nanjakandreo tsy vitandreo totakely alala président ny assemblée mandeha par terre andeha agnatin'ny conférence conseil des ministres nandeha par terre ko nisy baka atao zoma tsy mety magnano kososy amin'ny avion rajoel lala amin'ny lerany sariny vadiny Kizembin-drazana Ambaribe préfet ny zazy masoko anglais mama tsy ela disaniko tefaka ela hoe volahiny sary igny baka aloha mpivolahintsika sary ampivolahintsika sary ny madamo igny mangala tagnana tokely Justin zany masoko anglais ty nisako tefaka agny anao fa mankadala olo ty magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa.